Da que yete pyhare. Hatain. Tenemos corono peche que era ino heico. O sea, pues antes ya en tu situación allá pandeja. Ahora peña yo que tata pepe tema de ronquidores con el doctor Daniel Baez. Siempre oí a alguien, uno o más personas hay problema. Algunos que tengan o que profundo vente o con no oiga tu peo ni nueve oiga que ya o con hasta que o pague